Ti mabalin mo nga aramiden. Mapreventaran ti cancer ti kudil, mabaen ti panagliklik iti naunday a panagkainaran iti agmatuon. Nagusar kadagiti kalugong nga akaba, kadagiti pagananay nga addaan iti atidto nga manggas, ken iti tikulor nga antihos a kontra iti init. Kinagipulagid iti sunscreen nga addaan iti SPF sa 15, wano nangat nga tupay iti amin ang nakabuyangyang aparte iti bagi. No addaan iti anak, protektaran ita kontra iti init, ken di ipalubos nga mapuuran ti kudil da wano masunburn da. Regular nga examinen ti kudil, ken kastamit nga ipa-examine ti kudil, akagidtan iti regular apa naka-check up iti salon atyo. What you can do. Most skin cancers can be prevented by avoiding being out in the midday sun for long periods of time. Wear hats with brims, long sleeve shirts, and sunglasses, and use sunscreen with an SPF of 15 or higher on all exposed parts of the skin. If you have children, protect them from the sun and don't let them get sunburned. Look at your skin regularly and have a skin exam during your regular health checkups. Cancer iti cervix. Ti cancer ti cervix wano kwelyo ti utero wano aanakan ket mabalin ang mga afektar iti asinno man na babae nga aktibo iti sex wano dati nga aktibo. Adada nga afektaran na dagiti babae nga adaan iti virus ang mauawagan iti human papilloma virus wano HPV. Ang mayakar babayan iti sex. Ti cancer ti cervix ket adadapay ang maka-afektar kadagiti babae nga agsigsigirilyo adaan iti HIV wano AIDS mas natataenganen ken nasaan ang regular nga agpa-examine iti pap testing. Nga maamin na babae ang nakapadasen iti sex ket mabalin na makaala iti cancer iti cervix. Cervical cancer. Cervical cancer can affect any woman who is or has been sexually active. It is much more likely to occur in women who have a virus called the human papilloma virus, or HPV, which is passed on through sex. Cervical cancer is also more likely to occur in women who smoke, have HIV or AIDS, are older, and haven't had regular pap testing. But any woman who has had sex can get cervical cancer. Namalin nga aramiden, ti pap test ket mabalin ang matutalan na, dagiti panagbalbalay iti cervix, mabalin ang maagasan, sakbay nga agbanag daytoy a cancer. Ti pap test ket efektibo pay ang nasapa ang mangduktal, iti cancer iti cervix, ti panawen a daytoy ket takkel pay laeng iti posibilidad na maagasan. I-recommenda ti American Cancer Society, dagitoy as maganan. Amin na babae ket masapol ang mangrugi, nga agpa-examine nar iti cancer iti cervix. Agarop talo at awen kapasan ti panakainala wenno panakapag-sex. Ngem saan ladladaw ngem iti edad a 21. Ti panagpa-examine ket masapol at tinangwen a kadwa iti regular a pap test. Kuno maminsan iti kadadwa at awen no agus usar iti kabaro a liquid-based pap test. Mangrugi iti edad 30, dagiti babae ang naadaanen iti normal a resulta, italo ang nga agsasaganad a pap test, at mabalin nga agpa-examine da, maminsan iti kada 2, wenno kada 3, at awen iti anyaman na tipo ti pap test. Ngem dagiti daduma a doktor, ket isingasing da, iti masansan a panagpa-examine, no ti babae nga addaan kadagiti kondisyon nga kaskuma iti HIV, wala nakupay ang sistema ti resistensya kontra iti sakit. Dagiti babae na surukan iti 30, ti edad dakit mabalin met nga agpa-examen iti kadtalo at angwen, iti anyaman na tipo ti pap test, may raman iti baro HPV DNA test. Tangapulo at angwen, ket mabalin nga agpili, adin agpa-examen iti cancer iti cervix. Nagpa-examine ka basan ti total hysterectomy, ti panakaikat ti utero ket cervix, ket saan na masapol malaksid no ti panaka-operar ket naisayangkat akas pang-agas, iti cancer iti cervix wenno pre-cancer. What you can do.
A Pap test can find changes in the cervix that can be treated before they become cancer. The Pap test is also very effective in finding cervical cancer early, and when it is highly curable. The American Cancer Society recommends the following. All women should begin cervical cancer testing about 3 years after they begin having vaginal intercourse, but no later than 21 years of age. Testing should be done every year with the regular Pap test or every 2 years using the newer liquid-based Pap test. Beginning at age 30, women who have had 3 normal Pap test results in a row may get tested every 2 or 3 years with either type of Pap test. But some doctors may suggest that testing be done more often if a woman has certain conditions such as an HIV or a weak immune system. Women over 30 may also get tested every 3 years with either type of Pap test plus the new HPV DNA test. Women 70 years of age or older who have had 3 or more normal Pap tests in a row and no abnormal Pap test results in the last 10 years may choose to stop having cervical cancer testing. Testing after a total hysterectomy or removal of the uterus and cervix is not necessary unless the surgery was done as a treatment for cervical cancer or precancer. Cancer iti bara. Ti panagsigsigarilyo, ti kaduan na agapo ti cancer iti bara. Yung dagiti dadduma at tao, di met agsigsigarilyo, kaya mabalin ang maadaan damit iti cancer. Ti panagsigarilyo, ti makaiga po iti nasurok nga 80% iti amin na cancer iti bara. Lung cancer. Smoking is the most common cause of lung cancer, but some people who do not smoke can also have lung cancer. Smoking is a cause for more than 80% of all lung cancers. Ti mabalin nga aramiden. Ti cancer ti bara, ti may sa kadagiti sa magmamano ang kanser, ang mabalin ang mabibentaran kapo ti masansan ang maigapo daytoy ti panagsigsigarilyo. No agsigsigarilyo ka, kitagwan iti doktor wano nurse mo at tulungan na ka nga agsardeng. No di ka agsigsigarilyo, saan mo nga irugi? No dagiti gagayem ken ipapateg mo ket agsigsigarilyo da, tulungan ita nga agsardeng. Para iti tulong tapno makasardeng iti panagsigarilyo, mahawag iti 1-800-ACS-2345. What you can do. Lung cancer is one of the few cancers that can often be prevented. If you are a smoker, ask your doctor or nurse to help you quit. If you don't smoke, don't start. If your friends and loved ones are smokers, help them quit. For help quitting, call 1-800-ACS-2345. The American Cancer Society ti sangkapagilian ang voluntaryo nga organisasyon iti salunat ang nakabase iti komunidad ken manggangganda iti pannakapuro ti kanser. Akas mayorya ang problema ti salunat babayan iti panagpreventar iti kanser. Panangsalba kadagiti biag ken panangalay-ay iti panagsagaba. Gapo iti kanser babayan iti panagsukisuk, edukasyon, panagipaganet-get ken serbisyo. Uray no sinno ka, patulungan na ka. Kontakan na kami, iti anyaman nga oras, aldauman wenno rabii, para iti informasyon ken suporta. The American Cancer Society is a nationwide community-based voluntary health organization dedicated to eliminating cancer as a major health problem by preventing cancer, saving lives, and diminishing suffering from cancer through research, education, advocacy, and service. No matter who you are, we can help. Contact us anytime, day or night, for information and support.